นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะទូលព្រះបង្គំខ្ញុំព្រះករុណាសូមនមស្ការចំពោះគុណនៃព្រះរតនត្រ័យដោយសេចក្តីគោរពក្រាបថ្វាយបង្គំចំពោះសម្តេចព្រះសង្ឃរាជទាំងពីរគណៈជាទីគោរពសក្ការៈដ៏ខ្ពង់ខ្ពស់ក្រាបថ្វាយបង្គំចំពោះសម្តេចព្រះសង្ឃនាយកសម្តេចព្រះសង្ឃនាយករងសម្តេចព្រះរាជាគណៈគ្រប់ឋានានុក្រមថ្វាយបង្គំសម្តេចព្រះប្រធានធិរៈសភានិងព្រះសហការីក្រាបថ្វាយបង្គំចំពោះព្រះមេគួនព្រះសហការីក្រាបថ្វាយបង្គំចំពោះព្រះអនុគួនព្រះសហការីក្រាបថ្វាយបង្គំចំពោះព្រះធិរៈដោយសេចក្តីគោរពជាទីបំផុតក្រាបថ្វាយបង្គំធ្វើសេចក្តីរាប់អានចំពោះព្រះគ្រូចៅអធិការព្រះគ្រូសោតឆ្វេងស្ដាំរាប់អានចំពោះអ្នកវគ្គភិក្ខុនិងសាមណេរចម្រើនពរសម្តេចឯកឧត្តមលោកជំទាវលោកអុកញ៉ាលោកលោកស្រីសាធុសប្បុរសស្រីប្រុសគ្រប់គ្រប់រូបក្នុងវរឱកាសនេះទូលព្រះបង្គំខ្ញុំព្រះករុណាអាត្មាភាពសូមការអនុញ្ញាតលើកយកនៅសេនាសនៈទៀនមកប្រគេននិងជម្រាបជូនដល់បកណាជាម្ចាស់ញាតិញោមស្រីប្រុសអ្នកគោរពជឿកាន់ព្រះពុទ្ធសាសនាឬសប្បុរសស្រីប្រុសជាទូទៅដូចខាងក្រោមនេះឯងពាក្យថាសេនាសនៈទៀនលោកអ្នកប្រាជ្ញលោកសម្រួលជា3បទគឺសេនៈនឹង1បទអាសនៈនឹង1បទទៀនអ្នក1បទសេនៈលោកប្រែថាទីដេកអាសនៈលោកប្រែថាទីអង្គុយទៀនអ្នកលោកប្រែថាឲ្យជូនថ្វាយប្រគេនរួមពាក្យទាំង3បទនេះចូលគ្នាហៅជារួមថាសេនាសនៈទៀនប្រែថាថ្វាយប្រគេនជូនឬឲ្យនៅទីដេកទីអង្គុយដល់សាធារណជនស្រីប្រុសទាំងក្រហស្ថទាំងបព្វជិតសេនាសនៈនេះសពបរោះលោកអ្នកប្រាជ្ញទាំងឡាយលោកចែកជា4ទៅទៀតគឺទី1លោកហៅថាវិហារៈសេនាសនៈទី2លោកហៅថាបញ្ចបៃថសេនាសនៈទី3លោកហៅថាសន្តតសេនាសនៈទី4លោកហៅថាអោកាសសេនាសនៈសេនាសនៈមានឈ្មោះទី1គឺវិហារៈសេនាសនៈលោកសំដៅដល់សេនាសនៈធំធំមានកុដិសាលាព្រះវិហារសមិទ្ធិនានាធំធំដែលផ្ដល់ឲ្យមនុស្សប្រុសស្រីស្រួលនៅឥរិយាបថទាំង4គឺដេកដើរឈរអង្គុយបានដោយស្រួលឬក៏លោកអ្នកប្រាជ្ញស្រួលម្យ៉ាងទៀតថាកុដិសាលារោងតូបថែវដែលអាចដេកបានអង្គុយកើតមិនតូចចង្អៀតសេនាសនៈនោះលោកហៅដោយរួបរួមថាវិហារៈសេនាសនៈវិហារៈសេនាសនៈចំណុចទី2ដែលលោកហៅថាបញ្ចបៃថសេនាសនៈនោះគឺសំដៅដល់សេនាសនៈធំខ្លះតូចខ្លះដូចជាក្រែតុតាំងកៅអីជាដើមរហូតដល់កុដិតូចតូចមានផ្ទះបាយមានរោងភ្លើងជាដើមលក្ខនឹងលក្ខដែលអាចដាក់
នៅទីសេនាតូចតូចហើយសម្រួលដល់ការដេកការអង្គុយកើតដែរឬក៏សំភារៈបាននៅក្នុងនោះលោកហៅតបញ្ចបៃថៈសេនាសនៈបើសម្រួលទៅតាមន័យឬក៏សម្រួលទៅតាមពាក្យនេះគឺមានជើងមានមេដាក់បញ្ចូលគ្នាគឺមានដំណាប់ហៅថាបញ្ចមីបញ្ចបៃថៈសេនាសនៈចំណុចទី3ពាក្យថាសន្តតៈសេនាសនៈសេនាសនៈនោះសំដៅដល់កទេលខ្នើយភួយមុងសំដៅដល់សេនាសនៈដែលអាចក្រាលដែលអាចដណ្ដប់កើតឬក៏តបតែងស្អិតស្អាងដូចជាសន្តិយារណាំងវាំងណូនខ្លោះឆាត់តាំងយូទាំងអស់នេះជាដើមលោកហៅជារួមថាសន្តតៈសេនាសនៈអញ្ចឹងបរោះស្ត្រីណាឲ្យឆាត់ឲ្យត្រណប់ជើងឬក៏កន្ទេលខ្នើយដល់សមណៈដល់ជួនប្រុសស្រីជាទូទៅការឲ្យបែបនេះលោកហៅដោយរួបរួមថាឲ្យនៅសន្តតៈសេនាសនៈទី4ពាក្យថាឱកាសៈសេនាសនៈឱកាសៈសេនាសនៈនេះមានន័យជាទូទៅថាទីដីទាំងទីដីវត្តទាំងមូលសួនច្បារឬក៏ទីសម្រាប់អនុញ្ញាតឲ្យអាចរៀបចំមហាពិធីទាំងឡាយបានមហាពិធីទាំងឡាយបានឬក៏ជាទីដែលតម្កល់នៅពូជនីយដ្ឋានឬក៏រៀបជាប្រចេតដីប្រចេតដីទោះជាធម្មចេតដីក្តីជាបរិភោគចេតដីក្តីជាអទេសកចេតដីក្តីជាឧទ្ទេសកចេតដីក្តីគឺឧទ្ទេសកចេតដីសំដៅដល់ព្រះពុទ្ធរូបពុទ្ធបដិមាបរិភោគចេតដីព្រះស្រីមហាពោធិព្រឹក្សធាតុចេតដីសំដៅដល់ព្រះជិនធាតុព្រះសរីរិកធាតុរបស់ព្រះសម្ពុទ្ធធម្មចេតដីសំដៅដល់ពុទ្ធវចនៈទាំង 84,000 ព្រះធម្មខន្ធទីទាំងឡាយនេះដែលគេរៀបចំឡើងបានស្អាតល្អសម្រាប់ឲ្យមហាជនស្រីប្រុសគោរពបូជាកើតបុណ្យកើតកុសលបែបនេះជាដើមលោកហៅថាអោកាសៈសេនាសនៈសេនាសនៈនេះសពបរោះជាទៀនដ៏ប្រសើរបើនិយាយអំពីសេនាសនៈនេះក្នុងទៀននៃព្រះពុទ្ធសាសនាមានទៀនព្រះវិន័យមានទៀនប្រសូតមានទៀនព្រះអភិធម្មការឲ្យនៅសេនាសនៈជាទៀននេះគឺជាទៀនថ្នាក់ព្រះវិន័យមួយក្នុងចំណោមនៃទៀនព្រះវិន័យទាំង4មានឲ្យជ័យវរៈជាទៀនឲ្យបិណ្ឌបាតជាទៀនឲ្យគិលានភេសជ្ជៈជាទៀនឲ្យសេនាសនៈជាទៀនហើយបណ្ដាទៀនទាំង4ក្នុងព្រះវិន័យហ្នឹងទៀនដែលមានអាយុវែងជាងគេគឺសេនាសនៈទៀនហ្នឹងការឲ្យអាហារបរិភោគបានហូបពិសាតែពីព្រឹកដល់ថ្ងៃត្រង់ឬក៏ត្រឹមតែពីព្រឹកដល់ល្ងាចនឹងជូរនឹងផ្អូមនឹងខូចខាតប្រើការក្នុងន័យបរិភោគជាបន្តទៅទៀតលែងបានហើយដូច្នោះឲ្យអាហារជាទៀនត្រឹមតែទុកដាក់ប្រើប្រាស់បរិភោគបានព្រឹកល្ងាចមានអាយុត្រឹមប៉ុណ្ណឹងឲ្យស្បង់ជាពោសម្លៀកបំពាក់ប្រើប្រាស់យ៉ាងយូរហើយបាន4ឆ្នាំ5ឆ្នាំហ្នឹងយ៉ាងយូរហើយអ្នកចេះថែធួនប្រើដោយប្រិតព្រៀងប្រយ័ត្ននឹងបាន4 5ឆ្នាំដែរឲ្យនៅឆ្នាំសម្រាប់រក្សាជីវិតឆ្នាំនោះឯងបើនិយាយតាមពេលបច្ចុប្បន្ននេះឆ្នាំក៏មានកំណត់ពេលវេលារបស់វាមិនមែនទុកដល់ពេលណាក៏ទុកទៅមិនមែនទេបាន2 3 4 5ឆ្នាំយ៉ាងយូរនឹង
khâu hơi hú đờ lê hơi prà ca lên cao hơi bờ nơi để prà bằng có chỉ khâu sọc cập hiệp bạc bò đào sọc cập hiệp chạy chia bùng khan lời tái chấm pu si na sờ nạ giang on bẩm phật có chạp pi mập hơi cho nam lang đai ở lục nẹt sọp bờ đó giang on bẩm phật nó có chạp pi mập hơi cho nam lang đai mình men mà cho nam pi cho nam bay cho nam rứa buôn đọp cho nam đầu tiên chấn si na sờ nạ nấy chỉ tiên đai đó miền là dụ về lục nẹt prai lục sờ sờ na chấm pu chuôn prau sợi na co sang rứ có ao nơi xì na sờ nạ chỉ tiền đi rồi hốt đo lược lục lược lang thả ba nô ru nô na ban ao rồi bo để miên là dụ vây mình nghe bạc thôi mình nghe khôi khát đo nẹt đợt tây ban pra cứ ban ru nơ ban chờ đầu cầu hãy sắc xa riêng sâu sơ sở ma thị pa nha nhang phở giáo ích bồ cư chùm nét đăng nhang phở giáo ích bồ cư ca phở phất bồ tế bạc lõ ai cao prôm chuôn bồ sơ rây chìa mà chạc tiên nụ râu mây ban a nây xong đài cao ớt ông pi phol cầm ráy nây ca thư xì na sở nạ tiên miên cốt sở la prea vi hi nâng bàn trả ơn sân thức sân thoát chạy chia phùng khan lời bà bố lời khơi mộc tiết cử nẹ chia mà chạy tiên để ban co sang nâng tổ tu sau nơi xì cái đây sốc xì cái đây chìm ra ơn tiền giúp tiền ngay nông lục ní nông lục hàng mốc phùng khan xóm đô chìa bút tập hiếp sất để miên khăn ông cầm pi sang giúp tạ nì cài trang xạ kia rồi vẹt đại bà ông trung trắc sầm đại chi a prasna chấm pu ti pada đại tu la rát tân ni ao y bà ông sầm đại tha ao y avay chi tiên bà ông ban chmu tha ban bôn tung yup tung ngay ông pra đồng miên bôn chi mạch cha bà rom mục rú bà ông trung trắc sầm đại tha a ra ma rupa và nẹt rupa ye chi ni te su ka ra ka pa pành cha ụ tập ba nan cha ye tẹt tiền tế ụ bạ sĩ giang tê sang tì vi chà ròn tàu cha sơ tia po nhang bà vật tị tham mặt tha xây là sam pan na tê chỉ nia sạ kẹ kia mì nù miền nây thâm mà nia tê pa đá chua na đam suôn chư miền plai pa ca đam suôn mà lục song spiên song sả lá aoi tiên tức nâng chị ra chuồn na ao nơi ti sầm nạ à sài bôn rồi mai chìm ra ơn tiếng giúp tiếng thằng ngày krupil về lê đo chuồn từng nú đại chỉ nẹt tăng nơi không thua tiếng bò để bù đòi sấn rồi mai từ cán sụ của tệ xù sân miền rương prakat chạy cho ba không cầm pi chìm mũi khi nia nít phong đài tẹt tông chìm mũi nâng bờ rọ nâng nâng cong xa vật thầy chúng muốn non tự giác miền sơn thia chia ra thala bom rau lục ở bốc nẹt mà đái nâng miền sơn thia tắc chất chìm phu mà hà chuôn tầng lái thay tiền cho bạc loa nâng không cốt nơi bè rẻ tận nạ trai non tự giác ba sọ nít chia bộ côn pin như dung nè sọp bà rác rây bà rác tầng lái tên tế lưu tên tế đăng tên tế skoal nâu chmu rô bọc quát tu chỉ mục mọt riêng rư rô bọc quát giang na dương cao mình toàn dương mình đắng có dương lập bây lập ba anh cất tờ sạp cất tờ niêm rô bọc lúc đài lúc chỉ đài lúc chia bọc quân bô pinh đau dịch cái đây là ồ châu chất ạ nó cứ rút xuân tóc đo nẹ phong tầng buông thơ nơi xích cái đây là ồ chòm pu chuôn chỉ tu tới phong chia bị sách chòm pu bệ phật tử sa sơn này phong pha la này song để quạt bàn thơ giang mà hao là rực quạt miên vị miên tấp cái hai vị miên cái u bầm bầm bạc cá phao rong chạm quạt nơi su tê và lô của pu mà rơi dôi
miên tờ tưng bà đau nhưng đọc bì dụt. Miên srei áp xô bà vô cà nhà. Rông chăm tờ tuôn quát. Giang mà hoa sẽ cha. Nít đau dầm nạch nơi ấy. Nít đau dầm nạch nơi phòl cầm rãi đề cao ớt ôm bì xì nà sà nạ tiên nít anh. Phô xa thù vô sọp bà rò srei bà rò nẹ cổ rụp chư can bà phút tờ sà sà nà srei bà rò cổ rụp cổ rụp rụp. Tụt bà bằng cung khí nhóm bà cạo rô nà thma phép. Lược dọc nơi rương ra ưu sai vò đà tẹt tông chư mùi nâng xê nà sà nạ tiên. Đau xì kê đây sẵn khai miên bà man bà nê. Sẵn khâm tờ sọp bà rò srei bà rò tầng lái sà đạp bàn dùl chôl chất cao xì kê đây chì rạc thà la chạy chìa bùm khàn lời. Chị liệt khôn ông ọc kà nít phong đài tụt bà bằng cung khí nhóm bà cạo rô nà thma phép. Xô mọc kà ông bì mà hà sọp bà rò. Bàn lược dọc. Nơi xích cái đây ông biêu vừa nếu, mùi tiệm tông chứ mùi cá, sang sang xe nà xả nạ, cư thư xả lạ bà lấy ở lô riêng sốt. Xôm chun xích cái đây ông biêu vừa nếu, tiền sông đôi tỏ từ. Xích cái đây ông biêu vừa nếu, khi nhóm bà cạ rô nà à thma phép, dương khi nhóm tiền ọc nê chia bà sông, à cha cà nạ cà mạ cá, đồng nàng vọt, bông nhạc hết tà ràm tu lê trịa tà bốn, không chúc sở đọc tổ bồn khổ mùng, khai tổ bồn khổ mùng. Xôm châm ra anh bơ ông biêu vừa níu, truống, xâm đách, ai cho đóm, lúc ốc nhá, lúc chìm tiêu, lúc sở đấy, niêi tì hiến, bùl tì hiến, lúc cừu nẹ cừu, lúc dây lúc tá, lúc bù nẹ mình, sọp bà rọc bà rọc sở đấy tầng ọ. Mê ta chui chô ruông châm này, có sang bà lây ai bà sang sắc xa riêng sốt. Bà rì giai xóm phê rẹ. Sạch mùi lan. Ha sắp đô la. Thmo ong đơ mùi lan pi rơi đô la. Si mong mùi tàu mà rơi đô la. Đâm bôl mùi mẹt cà rê xam sắp bà mùi đô la. Đạch đâm bôl mùi đàm đọc bà mùi đô la. Thuê chơ cầu kì. Mùi sung. Riếp ất mập hây. Đâm lại bây rơi chất sập đô la. Bằng ui chơ cô kì. Mùi sung riếp ất mập hơi bây rơi chất sập đô la. Cả rô mùi kết đọc bì đô la. Thân nam liếp mùi mẹt cả rê pram đô la. Chạc đây. Buôn rơi. Chất sập pram bây làn. Khôn ông mùi làn bây mơn pram bòn riêl. Ất mùi đông đâm lại bây rơi riêl. Mùi làn. Mùi mơn đông xa mà nâng pram rơi đô la. Cả rô cần chọc mùi kết pram bây đô la. Trời ca pram bây rơi kết. Ất chọc mùi dù pram đô la. Trời ca pram bây rơi dù. Bốc mùi mẹt cà rê đọc đô la. Sọp bà rác rơi bà rô tàng lái. Bà sân bà sọp bà rác rơi bà rô. Châu chia bần tục tắc. Khân nông bần tục tắc mùi miên đầm lại pram rơi đô la. Rư sọp bà rác rây bà rác châu ruông chùm này có sang khăn ông à kia tầng mùl. Thư giang nà đàm bây ai xà la bà lây ní bàn bà sang sẵn nâng nâng sắc xa riêng sốt giang chạp rò ha. Xà la bà lây ní. Mên tờ tưng đọc bì mẹt bàn đòi bẹt sập mùi mẹt công phúc bây chuẩn. Mà hà sọp bà rác rây bà rác tầng lái. Xô mà hà sọp bà rác tiàng khăn ông nâng kreu bà tê. Bà mê ta châu ruông chùm này tàm lạp tập hiếp phong cho. Lịch tu ra sạp rô bọc tu lp rạc bằng cung khu nhóm bà cạ rô nà thma phiếp chia đầm nàng vọt. Sôn đọc bà mùi, hà pram, học buôn, sôn sôn. Sôn bạch sập bà mùi, chất sập bà mùi, xàm sập, chất sập bà mùi. Sôn cao sập bà mùi, hà pram, đọc bà mùi, bà mùi cao sập bầy. Mà đoàn tiết, sôn đọc bà mùi, hà pram. Học buôn, sôn sôn. Sôn bạch sắp bà muôn, chất sắp bà muối, xàm sắp, chất sắp bà muối. Sôn cao sắp bà mùi, hà pram, đọc bà muôn, bà muôn cao sắp bầy. Sôn o bà côn, nâng o côn. Nhạc mưu tác xã phê kẹo vẹo tàu, ả rạc hạ tàu xa má, xám phút tư hạ xã. Nhạc mưu tác xã phê kẹo vẹo tàu, ả rạc hạ tàu xa má, xám phút tư hạ xã.
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะទូលព្រះបង្គំខ្ញុំព្រះករុណាសូមនមស្ការ